nomine skilled. Se del chichero, lo cudus es de catilina, non solo in orationibus, sedetiam in orationibus in catilina, non skilled, sedetiam in oratione pro caelio. Descripsit catilinam. Ergo, ego veni, odi et cras, vobis cum legere ante descriptionem, primum apud apud Teone, venga apud Sallustrum et denique veni meas comparare et videre utrum conveniant, a non utrum sit consensus inter Hieronem et Sallustrum de Catilina, a non. Bene, in vestro livello, verba Hieronis in veni utur in pagina 35, ebbene, eccomi 36, per quinta e sexta. Chi lo scrisse dal corazionem, se dottore Anis pos coniurationem Catilina e vogliam Catilina mortus erat et caelius accusatus est et bene inter varia che ubicevantur caelio et amo erat quod amicus fuisser Catilina erat nota infamia. Non era tres bona. Et Cicero Paulum descripsit Catilinam. Iam legistis hoc annuquam. Nunquam, tergo. Bene, tergo. Est in pagina 35, non è che sei se scrivere orazione, qui hai proprio de Catilina, ergo tantum debemus attente legere et interlegere quid deo dicat. Bene? Omnes quimus quid Sallustrius dixit, sed qui dixit Cicero non in orationibus in Catilina, sed in ad oratione posquam Catilina mortus erat, et diam animi, quo dicam, ad alia, vabbè, ad alias res vocati erat, non ne? Et argura, minus calebant propter con orationem illam. Ergo, quis legit? Quis legit legit? Mi sempre dico, ah Roberto, tu non devi soffrire le carte, devi giubere, leghe tu. E dico sempre in terra, qui si può leggere, perché a me non fa che ti leggere. De natura Catilina. A testudi Catilina, cugnana li quotannos est in foro Caelius. Et multi hoc idem ex omni ordine ad quae somnia etate fecerunt. Pauiter in ille, sic ut in menimise vos arbitror, per multa maximorum non expressa signes et umbrata virtutum. Ut evatur hominibus improvis multis, et quiden optimis et viris deditum esse simulabat. Eran apudilum illecebrae libidinum multae. Eran etiam industriae et quidam stimuli ac laboris. Flagravan vitia libidinis apudilum, vigevan etiam studia rei militares. Grazie, Sascale. Vediamus primam paragraphum. Ergo, ad studit Catilinae, cum iam aliquot annos esset in foro, Caelius. Studuit Catilinae, qui significa? Fovit. Eda favebat, eda favebat, favebat Catilinae, fuit eius sodalis, non è? Optime. Et multi, hoc idem ex omni ordinat, ex omni aetate fecerunt, esne culpa levis, esne culpa gravis, multifecherum. Multifecherum, ergo, codamo est levis, non? Qui a multi subverunt Catilinae, ex omni ordine, ad ex omni aetate. Ergo, non ho se posso qua iudices. Subavo di gravi, non? Ergo, si es culpa comune, si es culpa levior, minus gravi, scudamo, non? Sì, un cartur retorice, un incipit. Ah, hat, studio il Catilinae, Caelius, quasi est sacrustatio quam ipse per quod qui a studio di Catilina e Caelius est quasi inducit accusazione quam iudice portasse non fatto anticipa quasi ed anticipatio est occupatio a non anticipatio non anticipatio non è volaiopsis presumptio presumptio adeguato a portasse agli schiunt. Quasi vos accusare potestis e un studisse Catiline. No, è intendeo, quindi dicas. E ne si come uno di gatto. Agli schiunt, agli guid. Quindi non è schiunt.
si vede il ritardo di mettere di ah, e molti occhi di insomnia organo, perché insomnia è data perché ero. Bene. Abutere mille, siccome venisse vos arbitror, e abortus erat. E non lo sanno se nilobius arebat tuius rei memoria, non è? Abuit enimille per multa maximarum non expressa signa, sed adumbrata virtutum. Qui significa, te, chicero non caso, presente minor azione plus, et te edivite dispone in vocabula. Qui dit dicit, de Caterina. Aveva virtutes, manifesta, manifestas, poteras videre virtutes suas, sed aveva etiam virtutes. E dovete laudare. Parte partim partim et quoque avebat virtutes fortas cap malas occultas et est cicero satis bene prayers dicit quia abuit ille per multa non expressa signa sed adumbrata virtutum si dixis et si non dixis et adumbrata potrà tec videri in maxima laus Caterina, quid multa sint multarum virtutum signa, sed adumbrata, vult significare, sed hoc clam fere facit, vult significare Caterina, Caterinam simulavisse multa, ergo abuit si, si signa virtutum, sed ea signa front adumbrata, ed est non omnino vera, ergo potuit etiam acelium decipere, hoc videtur dicere, id esse non apertis dicit, quia potrat ledere fortasse quosdam qui ut diximus faverant, non è Catilina, ergo le calle di hoc facit, ergo abuit quasdam virtudes, fortasse adumbratas. Dicete che Catilina avisse virtudes specchiosas? Specchiosas, sita, virtudes specchiosas, sita. Quia abet speciem virtutum, se reab, se non abuit illas virtudes, è simulatio quaedam. Ergo, abuit multarum et maximarum virtutum ex non espressa signa sed adumbrata. Ut evatur hominibus improvis multis. Hoc etiam alibis erunt, ergo ut evatur multis hominibus improvis et quidem optimis seviris delitum esse simulabat. Ergo adumbrata signa virtutum simulabat, ergo ut pingere hominem improbum, non probum. Eh? Alle opi ipse ne capisse di hominem probum. Quer morte misi, ipse, Caterina, sine gli udichi. Ergo, simulabat Caterina, qui simulabat Caterina. È simulato, è dissimulato un po', tu direi, ed è qui simulabat Caterina. Se amicum esse, ottimo, chi? Eda, se amicum esse, se deditum esse viris optimis, viris bonis, eh? Ed è viris bonis sempre, chi che non lo vedura. Erat ad illum illegebra e libidinum multae. Qui sunt illegebrae? Queste illicere, eta, eta. Illegebrae sunt ea omnia quae alliciunt, illiciunt, attraunt. Sempre sunt voluptates. Puntur illegebrae vitiorum. Ergo, erat ad illum illegebrae libidinum multae. Spiegava in libidines. Erat etiam industriae quidem quidam stimuli ac laboris. Quidoc? Ergo, non solo erat illegebrae libidinum, omnium malarum actium, sed etiam erat quidam. Quei vari era esserata. Stimuli? Industria e ad laboris. Eda, stimuli industria ad laboris. Erat sale simpiger, non è? Erat stimuli industria ad laboris. E scitabat ad opera andandam. Non erat figher, erat industrius. Erat pensatis actuosus. Flagrabat vitia libidinis ad illum vigebant etiam studia rei militaris. Quid ibit? Flagrabat vitia libidinis ad illum.
qui significa flagrante. Ardeva. Ardevalet, non le. Ergo, vittia multa ardevam, vittia libidini sabudillum, ergo verisimeter, qui è un frequentavant, e i simile sedant, non le, idem dediti vittis, silentiam, aliquid tribuit, nunc, ostiat qui nemico, vigebant etiam studia re militaris, significa vigebant studia re militaris. Forte sedant. Ida, sedant. Erat strenus. Erat milles strenus, ide sofficia militis complebat, virtutes boni militis abebat. Ego dixi me vende comparare anche descrizione con descrizione Sallusti, sed non ne Sallusti apro aperio et claudo parentesi notaio. Patiens algori sine die vigiliae ergo studia elementaris est abebat virtutes quae postulantur in bonis militibus. Non è? Nei de popus scrivemus, Cicero et Sallustius, et comparabimus, non facciamo scansi, sed vediamo quindi che in orationibus in Catilinam, Cicero ut defendat suam parte, mi interdu fortasse modum excepte, quel quaedam sum usum flectit, sed dicer sumus iam post mortem Catilina, iam animi sur Paulum mutati, tempora sunt alia, est alia oratio, ergo fortasse alio modo, Paulum alio modo, de oblomini. Bene, avete intellectimus omnes primum, primam paragrafum? Bene. Pizzo, vis ne legere? Ah, con seguito, bene, a posto di inizio. Dunque, no, bene, no, dico, bene, avete, cum nemo cum. Neque ego unquam fuisse tale monstrum in terris ullum puto, tam ex contrariis diversisque atque inter se pugnantius naturae studiis cupiditatibusque conflatum. Esperus et figureus. Quis clarioribus viris quodam tempore jucundior? Quis turbioribus conjunctior? Quis civis meliorum partium aliquando? Quis taetrior hostis cui civitati? Quis involutatibus inquinatior? Quis in laboribus patientior? Quis in capacitate aguatior? Quis in la religione effusio? Catilina. Bene. Ottime. Ergo, neque ego unquam fuisse tale monstrum in terri sullum puto, tam ex contraris divisisque inter se pugnantibus naturae studiis cupiditatibusque conflatum. Qui dicit Cicero hic. Laudatio vituperat, Catilina. Vituperat, videlicet multum, non et vehementer, vehementissime eum vituperat. Vocateum monstrum, portentum, est monstrum. Ed est conflatum hoc monstrum. Qui significa est conflatum? Conflatum, ma è... Confectum, ottimo. Confectum, factum, conflatum. Confectum minus. Conferimus ita in quida. Conferimus in quendam locum, ergo locus confectus est locus plenus. Congestum. Etiam congerere sicut conferre, est quasi cumulare, non? Se dic vuol dire composito, vita, confectum, conflatum, factum. Coverum venit ex conflar. Ida. Flare. Inflatum. Ida, inflare. Quasi significare che Catilina non esse natura, natum, sed quasi artificio, factum, confectum. Nescio, qui ha dei dedicit conflatum superbus sub latus sententiamen conflatus ita sed si me sentente che lo credebat eum natura depravatum fuisse travum fuisse ergo non sed et hoc dico ex conspecto totius oration totius factis sed ita conflatus ego credo Repletus. Ita, ed est comodo
factus erat Catilina. Catilina constabat ex his partibus, confectus erat ex his partibus, ergo in eo erant contraria et diversa vitia, et studia, non ergo ex contraria, ex diversa, atque inter se pugnantibus, ergo sunt opposita. Natura et studis quid abusque conflatum, ergo ex studis et cupiditatibus natura, quae sunt contraria, diversa et repugnantia, inter se pugnantia, opposita. Come la natura umana, no? Quid erit? Come la natura umana. Ita, Ides homine corruptum. Bene, Amet? Quel significa studis natura, vitatus natura, este pertinent ad alma, res naturales, naturales. No, ad me ne sentite ad eius ingenium, ides ad eius indolem, natura confecta ex partibus dissidentibus. Ergo, natura inclinata ad vitia. Sicché lo intendo, non è scritto un mali alita l'intendo. Raccontava Catilina messe praedit un indole mobili. Ita, agite, ita, cette, et hoc sequitur ex, ex sententis, quas, quas secuntur, ita, sed illa mobilitas, ipsa, est es vitium, quia non es, es contrarium constantia, non es vitium de constantia sapientis. Ergo est quodammodo virtus, des vitium, simulatoris, dissimulatoris, des eius qui non habet veras virtutes et speciosas, simulatas, adumbratas virtutes, ergo quod, quod mobilis est, in malam partem, accipiendum videtur, non in bonam, apud antiquos plenunt, non è? Etiam, iam salusus dicit, non comia dico, sebbene, iam salusus dicit eum fuisse vadium, et sempre gratia, non ne multi, videbimus qui significat, attende interlegamus oco, di ut cras salustio per letto possimus videre, devingere quasi, Catilina, ex collatione, non è? Versione, non? Se deve essere sempre quanto dixisti, beate, quis clarioribus filis quam tempore iucundior, quis turpioribus coniunctor, coniunctior, sudativi clarioribus viris et turpioribus, non è? Ego, quis fuit iucundior clarioribus viris quodam tempore? Abebat amicitiam Catilina con viris illustribus, con viris illustribus. Sed, quis turpioribus coniunctior, quis fuit coniunctior, turpioribus viris hominibus et scimus eos abuis homines circunse scelleratos omnibus vitis debitus satellites sic adius et bene hoc ripetam salustus sendo quis turpioribus coniunctur quis magis debitus non ne turpibus hominibus depravatis pravis corruptis quis civis melior meliorum partium aliquando quis etior hostis uicivitati. Ergo, qui scivis, io devo laudare, qui scivis meliorum partium fuit, quam Catilina aliquando, ille natus est, ida, nobili loco natus, ortus, nonne, ergo, inclinabat ad optimates, id est ad factionem ciceronis, nonne, ergo, quodammodo, favebat in principio meliori parti ed est parti optimatum sed quis fuit taetrio non ex adiettivo taeter ergo peior hostis uic civitati hostis ego fuit hostis quamquam fuit romanus perunque bella si dicimus aliquam esse ostem
non est civis noster, non est romanus, non hostes erant Galli, hostes erant nescio qui erant Persae, erant hostes. Ed ipo catur etiam Catilina hostis in orationibus quia quamquam Romanus alma contra Romanus sumsit, ergo est Deus hostis patriae. Non est altum inimicus, quia fut etiam inimicus sic erodis. Etiam propter quasnam res privata, sed fuit etiam hostis, rei publica. Non è Cicero et fecitut ipse declarentur. Ita. Fecit, sed più omnium in sensi dicerunt, de inde consecutus est, no, ita. Ergo, quis caetrior hostis uic civitati, quis in voluptatibus inquinatior, significat inquinatus? Si quis est inquinatus est? Inquinatus, non purus, impurus, ergo immundus, ergo sordidus, ita. Ergo, quis in voluptatibus sordidior, ergo omnino corruptus, voluptatibus, libidinibus, sed quis, ecco, mi viene dublatus, in laboribus patientior. Ha mutat ordine. Primus sententis, ante monam partem post vitam, nunc mutat diversa ordine. E posso vedere uno squadre causa, melis coniungitam partem conterti a palatra. Ecco, quis in laboribus patientior, ergo quid potrat pati, Caterina, qui potrà tollerare, qui potrà ferre labores, ita, omni, ecco, laudatur eius patientia, non è qui a poterat pati, facultas patienti, es laus, sine dubio, non è? Quis in rapacitate avarior, quis in larghitione effusior, ergo, in rapacitate avarior, quid est rapax? Capere, resaliena. Rapax quid apit, furax etiam mesi fandum di chi potes, ergo, quis in rapacitate avarior, abet, non abitus, abilitas, ergo, ubi poterat ibi rapiebat, sed non rapiebat tantum ad suum usum, ut sic dica, quia in larghitione, quid est larghiri? Donare. Ecco, in larghitione fuit effusus. Qui si chiama effusus? Largus. Largus. Profusus. Prodigus. Qui multa dat. Qui multa larghitur. Prodigus, profusus, largus, ubi existere. Qui si larghitione effusio. Senti. Perdite, non che la pizzo potesse negare. Di la vero, mi nomina, mi nomina, comprendere molto sentiglia, quere obsequio, con omnibus comunicare con aveva, servire temporibus vorum omnibus pecunia, grani, labore corpus, esclere etia, si obusesse et audatia. Pensare, sua natura, et regere tempus atque vult, et milum torquere et flectere, cum tristibus severe, cum gravisis jucunde, cum sengus graviter, cum juventuti comiter, cum apinolisis audaciter, cum labirinosis luxuriose vivere. Grazie. Ergo, quae fuerunt admirabile ne omne? Quod videlicet, qui videlicet non est homo communis, non est homo vulgaris, ita, est monstrum, ita recte dicis Enrique, et utetiam in enus abus angustium, qui eminebant, alico modo, si ve in bonum, si ve in malam partem, quod ammodo, come dicam, digni erant, de quibus homines loquerentur, quia eminebant, si ve propter virtude, si ve propter vitia. Caterina est alibi suius generis. Ergo, in eo ferunt quaedam admirabilia. Quid potrat facere Caterina? Cos' significat comprendere multos amicitia? Quare era? Multos amicos riparare. Ida, multos amicos sibi paravat, comprendebat, sibi coniungebat multos amicos, multos homines, vinculo amicitiae. Et quid est comprendere?
Congere non è qua. Eta. Et grammatiche? Leggere. Grammatica. No, la porte grammatica. Poi es infinitivus. Collegere. Orateus. Ah, infinitivus. Storico. In es infinitivi, quos sic videbus, sunt abendi tanquam indicativi. Et es infinitivus historicus, via presentima pub historicus, invenitur, narratio sit vivendi ora canerio, non si dica. Ecco, comprendere molto, studio obsequio, come omnibus comunicare, ecco, significa comprendebat, molto somines amicitia, tue vator eos obsequio, sed alius alius tempus tardat narrationem, dicicero vult che lettere numerare, quae videantur admirabilia in, in eo, ergo utitur infinitivo storico. Apud libium ex epigratia. Se ne chiama con salustium, credo, classe di debitus, non est, non est rarus. Se presenti ma pure storico, se invenito. E proindicativo avendo. Ergo, molto scomprendevo da amicitia. Tu evator eos, obsequio. Non puoi si brutto, obsequio. Così tanto. Venire in Italia, portarsi lo comodo. Italia, quindi est obsequi. Etimologia, si segui mur aliquem, non è? Curavat asse class, curavat asse class. Curavat eos, agitur de quadam codica, indulgentia, de... solitudo, fortasse, solitudo, aut, curatio, osservatio. De quadam adulatione, ed est obsequebatum, faciem, morem gerebat. Ceteris, non è morem gerere, scidis, est facere, ut aliquis vulta. Ergo morem gero aliqui, facio ut ille vulta. Indulgeva. Gli esempi gatti Ericus ni aliqui proponit. Ah, Robert, annus ambulatum. Ed ego qui sum insanus, chi ha, sono del solito, che morem tibi gero, facio ut vis tibi obsequor, et eo tecum. Non è? Sed non essere introbus, Ericus, neque hoc proponit. Ecco, sed morem gerere, ok, ecco, obsequi, obsequium, e sequi, sequere, sequi aliquem, fortasse non quia credimus id bonum esse, sed quia adulamur, ecco, codamur est adulatio hic, non è? Volumus eius benignitatem, eius benevolentiam, nobis conciliare. Ecco, Catilina è simulator, ecco, tue batule as amicitias, obsequio. Quadam simulazione, quadam adulazione. Dictur morem aliqui gerre. Ita, morem gerre aliqui. Ita. Avete in lingua spagnola o vocabile un po' di senso? Non c'è più un po' di senso. Che non sa bene se si può essere. Se è vero, se è vero, se è ah, obsequiare, sì, si può onorare aliquem, quodam dono, donare. Adjectivo obsequioso plus minus. Ita, ok. Qui pote significare non è rem simulata, mettiamo in lingua ispanica, se qui se stimis obsequioso, modum excente, quodam quodo adulatur. In malampate. Minis obsequioso. Mettiamo in lingua italica, per chi più duro modo. Ottime, ergo questo obsequio, etimologia adiva, tu non è via obsequi, segui, ergo, si quis nimis sequitur, passivo quodam animo, traitur, adulatur, non sincero corde, sincero animo, infatti. Cum omnibus comunicare quodavebat, qui è scomunicare quodavebat. Partirli. Ita, partiri, non è, ergo, quodante di omnibus latini, comunia aveva, non è? Divitias, debita fortasse comunque, che aveva lavorava aere alieno in est contractat debita, debita, caterina. Ecco, sedete, bene, cum omnibus comunicavat quod avevat, et ser, servire, et non infinitivus historicus, servire temporibus suorum omnium quomodo, pecunia, labore corporis, scelere etiam si opus esset, et audacia. Ergo, intelligendum est in ludio, illa tempora, qui si ricorda servire, cum dativo, non è? Servire, temporibus suorum omnium. Vesta sententia, qui significa via tempora... Iuvare eros. Eta, significante è che iuvabat eros. Quet animus. Se temporibus tempora, qui significa ti dico.
non ha de tempore quod orologio. Angusti, sinte l'angustia, non è? Si sente in secondi. Eita, tempora ibi, per esempio, su angustia, su difficoltà, su interesse avversa, ergo, serviebat, in auxilium veniebat, amicis laborantibus, amicis in difficultatibus versantibus. Tempora ibi tu su difficultates, et ex significatio non est rarissima, eh? Ipse dichiaro sempre, ultimo episettimin epistolis, avevo due exempla, hic. Semplicate scripsi di Git Kikero, tres libros de temporibus meis, vuol dire di difficultatibus suis, non de temporibus aetate, quando si vede sui difficultatibus, e tale loco di Git temporibus rei publicae cedere, yes, cedere difficultatibus rei publicae, non temporibus rei publicae cedere, qui significa cedere, ergo flecti, difficultatibus angustis rei publicae. Mm-hmm. E non è significato non est rare. Ego serviva temporibus suor omnium, ego adiuvabat, è questo significato, adiuvabat omnes suos, cum opus esset, quibus modis